ဖြစ်ပါစေ။ယေရှုတော်နဲ့ညီတဲ့ယေရှုခရစ်တော်ဖျားထံတော်ပါမှသင်တို့ပေါ်တက်ရောက်ပါစေ။ဖျားသခင်ရဲ့ယေရှုတော်ကိုချီးမွမ်းပါရစေ။ကျွန်တော်ယေရှုတော်ကြောင့် September 17ရက်နေ့ကိုရောက်ရှိလာပါပြီ။ပို့ဆောင်တော်မူသောဖျားသခင်ကိုအထူးပဲယေရှုတင်ပါရစေ။နေ့ရက်စတိုင်းယေရှုခွန်အားယူတဲ့ဓမ္မပရိသတ်အားလုံးပေါ်သို့ဖျားသခင်သာ၍ကောင်းချီးပေးပါစေ။ဆုတောင်းကြပါစို့။အဖဖျားယေရှုတင်ပါရစေ။ဒီကနေ့ညနေကျွန်တော်တဖန်ကြားရမယ့်တရားစကားတိဆောက်ဆရာဖြစ်စေပါ။ယေရှုသူအားလုံးရဲ့နှလုံးသားမှာနှုတ်ကပတ်တော်အမျက်ဆွဲစေပါ။ကျွန်တော်ပြောတာထက်ကိုရောပြောခြင်းသာဖြစ်စေပါ။သခင်ယေရှုနာမအားဖြင့်ဆုတောင်းလျက်ဝေငှပါရယ်ဖျား။အာမင်။ဖျားသခင်ရဲ့ခြေစတော်ကိုချီးမွမ်းပါရယ်။ကျွန်တော်ခေါင်းစဉ်တစ်ခုကျွန်တော်လေ့လာနေပါရယ်။ကျွန်တော်လေ့လာနေတဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့မြင်အောင်နေတတ်သူများ။အဲကျွန်တော်တွေမှာသခင်ယေရှုခရစ်တော်မြင်အောင်နေတတ်တဲ့သူတွေရှိပါရယ်။အဲ့ဒီတဲ့ရင်ကျွန်တော်၄ယောက်လေ့လာမှာဖြစ်တယ်။နံပါတ်၁နှစ်ကိုတော့ကျွန်တော်ပြီးပြီ။ဒီကနေ့၃ယောက်မြောက်ကိုကျွန်တော်လေ့လာမှာဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်ကမှသခင်ရှုမြင်အောင်နေတတ်တဲ့သူတွေမှာနံပါတ်၁ပထမတစ်ယောက်ကတော့ဇကေးဖြစ်တယ်။ရှလုကခရစ်ဝင်ခန်းကြီး19အငယ်405ဒီဖတ်ရင်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဖြစ်ပျက်တွေ့ရမယ်။ကျွန်တော်အများကြီးနားထောင်ခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။အဲဒုတိယတစ်ယောက်ကတော့18နှစ်ကြောကုန်းသောအမျိုးသမီးလူကခန်းကြီး73အငယ်10ကနေ73ဒီဖတ်ရင်ဒီဖြစ်ပျက်ကိုကျွန်တော်တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ဒါလည်းကျွန်တော်နားထောင်ခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။ဒီကနေ့မှာ3တတိယတယောက်ကတော့မုတ်ဆိုးမတူဖြစ်တယ်။တခေရှုမြင်အောင်နေတတ်တဲ့တယောက်ကတော့တတိယတယောက်ကမုတ်ဆိုးမဘေမျိုးကမုတ်ဆိုးမလဲဆိုတော့နာဤနာမျိုးကမုတ်ဆိုးမဖြစ်တယ်။လူကခန်းကြီး9ကျွန်တော်အငယ်17ကနေ16ဒီဖတ်ရင်တွေ့ရမှာ။လူက9 17ကနေ16ဒီဖတ်ရင်ကျွန်တော်ဒီဖြစ်ပျက်ကိုကျွန်တော်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျမ်းစာထဲမှာဒီနာဣနာမျိုးကမုတ်ဆိုးမဆိုတာကဒါနာမည်ကြီးတဲ့မုတ်ဆိုးမတူလေးဖြစ်တယ်။သူကသခင်ယေရှုမြင်အောင်သူနေတက်တယ်။တောင်းသူ့အသက်တာမှာထူးခြားမှုခံစားရ။အော်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်သူမြင်အောင်နေလဲစဉ်းစားရမှာ။အဲ့တော့အဓိကကကျွန်တော်တို့ဖခင်မြင်အောင်နေရ။ဖခင်ကိုတွေ့ခြင်းနဲ့စိတ်ရှိရ။ဖခင်ကိုစိတ်ဝင်စားရမှာ။အဲ့တော့ဒီနာဣနာမျိုးကမုတ်ဆိုးမကသခင်ယေရှုသူစိတ်ဝင်စားတယ်အဲ့ဒီစိတ်ဝင်စားတဲ့တကြောင်သခင်ယေရှုကလည်းသူ့ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့သူ့ရဲ့သားလေးသေတာနေရှင်အောင်သခင်ယေရှုလုပ်ပေးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျမ်းစာထဲမှာဒါတော့ကျွန်တော်တို့ကလူကာခန်းကြီး9အငယ်73တပိုက်ပဲကျွန်တော်ရေးထားလို့နည်းနည်းလေးကျွန်တော်အပေါ်ပိုက်ကိုကြော်ပြီးဖတ်ပေးခြင်း ਨੇ လူကာခန်းကြီး9အငယ်17ကနေ12ကိုကြော်ဖတ်ပေးခြင်း ਨੇ နတ်ဖန်နေ၌နိုင်ဤနာမျိုးသို့ကြွတော်မူ၍တပည့်တော်များနဲ့လူစုဝေပေါင်းတို့သည်နောက်တော်သို့လိုက်ချ၏မြို့တကားဤသို့ရောက်သောအခါမုတ်ဆိုးမ၌တယောက်တည်းသောသားအသေးကောင်ကိုတကြိုခြင်းငါထုတ်သွား၍မြို့သူမြို့သားတို့သည်လိုက်ချ၏အငယ်73မှာသခင်ပြားသည်ထိုမိန်းမကိုမြင်လျင်တနာခြင်းစိတ်တော်ရှိ၍မငိုနှင့်ဟုမိန့်တော်မူလျက်အနီးသို့ကြွ၍တလားကိုလက်နှင့်တို့တော်မူသဖြင့်ထမ်းသောသူတို့သည်ရက်၍နေကြ၏လူကာခန်းကြီး9အငယ်17ကနေ73အဲကျမ်းစာထဲမှာဗာဤတားလင်းဆိုဒီနိုင်ငံမျိုးသခင်ရှုရောက်တဲ့ခါမှာတဲ့ဒီမုတ်ဆိုးမမှာသားတယောက်ပဲရှိတယ်အဲ့ဒီယောက်ကသေသွားတယ်အဲ့တော့ခင်မုန်းမရှိလို့သားလေးနဲ့အဖော်ပြူတာအဲ့အဖော်ပြူတဲ့သားပါသေသွားတာအဲ့ဒါနဲ့အောင်ပြောရင်တော့ဒီမုတ်ဆိုးမဆုံးရှုံးပြီးရင်ဆုံးရှုံးနေတာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့သက်တာမှာလဲဘဝမှာတခါလေးဆုံးရှုံးပြီးရင်ဆုံးရှုံးတဲ့အရာတွေလေကြုံရတတ်တယ်မျောလင်းရမဲ့ပြီးရင်မဲ့သွားတဲ့အချိန်ကိုလည်းရောက်တတ်တယ်အခုသားသေးတယ်ဆိုတော့မျောလင်းကြဘာမှမရှိတော့မျောလင်းကြမဲ့ဟုတ်မဲ့သွားတာသို့တော်ညာလေယေရှုခရစ်တော်မြင်အောင်သူနေပြတဲ့အခါမျောလင်းခြင်းရောင်ကြည်သန်းပြီးအနာဂတ်ပြန်ဖြစ်သွားတယ်နောက်ဒီနိုင်နာမျိုးဆိုတာကိုအရင်လေးအရင်ရှင်းပြခြင်း ਨੇ အဲ့တော့ဒီနိုင်နာမျိုးဆိုတာကကပေနောင်မျိုးရဲ့အနောက်တောင်ဘက်မှာရှိပြန်ပြောခြင်း ਨੇနိုင်နာမျိုးဆိုတာကကပီရနောင်မျိုးရဲ့အနောက်တောင်ဘက်မှာရှိတယ်။ကပီရနောင်မျိုးဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့ခဏခဏကြားရတယ်။ဒါသခင်ရှုခရစ်တော်ရဲ့ဒီဒေဇာယီလက်လဲတဲ့အခါမှာအများဆုံးသွားလာတဲ့မြို့ကကပီနောင်မြို့ကအများဆုံးသွားလာတဲ့မြို့ထဲမှာပါတယ်။သူကယေရုရှလင်မြို့ကနေကပီနောင်မြို့ကမိုင်90ဝေးတယ်။ပြန်ပြောခြင်းနဲ့ယေရုရှလင်မြို့ကနေကပီရနောင်မြို့ကမိုင်90ဝေးတယ်။အခုကျွန်တော်လေ့လာတဲ့နိုင်နာမျိုးကမုတ်ဆိုးမသားကတည်သွားတဲ့ဒီကလေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီအဖြစ်ပျက်ကကပီနောင်မျိုးရဲ့အနောက်တောင်ဘက်မှာရှိတဲ့နိုင်နာမျိုးမှာဖြစ်ပျက်တဲ့အဖြစ်ပျက်ဖြစ်တယ်။
Down the road, the King Sugret or Desire Lele Kama, through a Jerusalem, you want away a cheap you be or mine daughter. While Jerusalem, you want a cabin on you, the King Sugwam is without mine goose at war. By your daughter of the war. Among Jerusalem, you want a beat on my Nazra Gudwa Genesui, mine shisse, mine corner say, Nival of war. Corner say, Neshisse, Winchin Lauchi. Jerusalem, Annie. Nazrati mind corner sale out of she. Then it boo me so ye. Consagas say, Winjan, I'll come my yard. Down Capin on the Yerushalian in mine goes, eh? Nazrati, Yerushalian in mine corner sale out she day. Belly muan is so Nazramune belly in jar of mine shisse nival of she. And a lady or jarred the tabu chit. Now Yerushalian mune belly and chow mine weed. Jerusalem ni emang yuar jauh semain weh. Daro jenaru di mew yuar iye ani thali di tibu. Tapi isu tua ge re mew. Ayam mama di kapi nau mew zwa kali le aine toro ni re mew pshen. Kali le ain. Ne ani za so mew de ma kapi nau mew par. Tadang di nai nau mew suraga. Kapi nau mew tuanya ni, taki suka, hala di naina mew ku, sab tua lagi dia tu boh mew tu ya. Macam mana so, naina mew kapi nau mew ye, anau tamba masih aw, tau tu sab tua lah. Dikeru di naina mew tu, taki suka kena kena tua le mew le maru tak mabau. Tuh tu jangan, ini mah taki suka tua le so, di musuh mah tau, atas siang lu biji lo, mah taki suka cumi lah. Or dia uji jam ini pihon ceksa ye, musuh mah mian ya, meh biar meh lah, songjong mian songjong lah, ay songjong mian songjong ni tu mian ya, meh doh tu tuan mian ya ha, tak kisah kredit option. Or ini jenis ni buat mal le, tiye songjong ni tiye, hala, cuy gua wan aje mian ya, meh lah option deh, yari dua tak kisah tiye, tengah tak kisah dah mian, arah mian jam pihon cekar. Tahun di mian mian tak kisah ni le tu mian bu, tu le mah tu bu, tu bi mah tu tau tu zaman apa jubo dua tu kau tu ara. Aje mama di counter lau, thami like doar. Jauh di mewu mewu dari, naina mewu mewu dari. Aje mama kisuh ni lama tu turu. Di mewu ni ada kisuh, aje mama tau sih amlo biwa, aje mama tadi doai bahama mabiorora. Jadi kisuh di mewu mewu cibi tenar doar. Tahu kena ceruk pat doar, lu gak kani kuna engsat doa mada kempiari. Tu mewu aku mianle tenar jen sedo siju, aje sekarang biar. Loga ini mada kadian luha. Tanaya me ayama cangkuk deh tu boleh piada deh. Kuniya me ayama duka le piada deh kham deh. Jaimeya me ayama ani le piada deh. Dalu ya tu bo. Kuni tu le lu deh cie, tanah tu le lu deh cie, ramai lu lain orang mahu. Lu ya sega lonceau sega, mami ya ni deh jang, pucau sega. Tapi tak kiri show ya sega tu boah, nunya tak mui jene. Tanah tak cembar. Tapi di mewi keliti dek, yau tu kisah cipit tanah bor. Kalau nama yang pion no, di mewi ada kisah ye asyima tanah lo awn tu nipiar. Kalau tu pandi piar amu, o pandi juga tanah awn nipiar amu. Tu ye, pih senwa tanah siap pih ya pih. Ayam tu kisah cipit tanah. Ini dikali cenderungga, oh, ngaji pihye, ngaji duka, ngah tenar siapa kau malah suku kuku berdekati ya, kua gu tenar ada, kita tuh tenar le pihya cina, kua dah dari mitamir, tuh untuk kini shuti, ngah tu mama tenar ulah, mahu bau, tuh untuk kini shu tenar, tu lupa je, tau ni di mion ni bama matau untuk kini shu abe, ari kau dah latihan tu dek, minu jagoa. Jalai. Aje mahve, aje count lau, lene dua lekam. Aje kelia tatai. Adi aje jamet, tapi isu yesu le aje mah count lau tanah tu dia jadwal. Nalai om joy no, tapi isu ni di count lau tanah tu dia majeni. Dalam tapi isu sekarang na tau mi jadwal. Tapi di mewi ni tapi isu ni majeni. Dalam di mewi ni tapi isu mian awn ni dia. Tahun ini jadu lila ni dek gang saya mian awn ni dek tu mian. Tiada pihak surat, kita juga agak lama ni.
mian ne phaya o pu mian aw ni pya da pu mingala shi ti myo mian takin shu mian aw takin shu twa mae lan ma kwat ti to aw twa lai kwat ti be takin shu byo de dai yet so yet lai yo thura sat twa ma tin nyain aw twa ma da ba di tin nyain go tha myaw si de phaya ye a mai ne ma twa yet twa da de de ka li chan lo saung shou mu de o la ya twa bi me takin shu ga yet so yet lai takin shu ga lou so lou lai takin shu ga na thong so na thong lai ตะกี้ชุเนี่ยตั้วสู่ตั้วลาไล่เอไอ้นี่มาไอ้ลายาเปลี่ยนเปียงตั้วตั้วดาตินใจตะกี้ชุสกานาถองเนาะตีร้านนี่เปลี่ยนရှင်บีไอ้มาอมีเนี่ยมิตรหายาภွဲတယ်ตาเปลี่ยนဖြစ်ตั้วนะไม่ยอมเปียงคลีโอเมจีอัพผู้ตั้วดาเป็นตะกี้ชุเมียนอ๋องนี่ปะเรคามีจีมาอัพเปอมีเย็นกวนเนี่ยโอคลีโออมีอ่ะเปียอัพไปไล่ซอรี่ตะกี้ชุอ่ะอมีเย็นกวนเนี่ยโอ ဒီကလေးကိုပြန်အပ်လိုက်တာဒီလူငယ်ကိုပြန်အပ်ပေးလိုက်မြေကြီးအမယ်ကလေးကအမိရင်ွယ်နဲ့ကိုပြန်ရောက်သွားတာနားလည်အောင်ပြောတော့နွေးထွေးခြင်းနဲ့ပြန်ရတယ်တောက်ဒီဖြစ်ရကြီးတစ်ခုလုံးမှာအနှစ်ချုပ်လိလာတဲ့ခါသုံးချက်တွေ့ရတယ်နံပါတ်ဒီဘရန့်ချက်ကဒီမုတ်ဆိုးမက ခင်မုံးမရှိလို့အားငယ်နေတဲ့ချိန်မှာသားပါမရှိတော့ပိုအားငယ်နေတာအားယုံအားပြတ်အားပြော့အားနင်းနေတာအားကုန်နေတာအားအင်ချိနဲ့နေတာအဲ့ဒါဒီမုံဆိုးမှာဒါဆိုတော့ခေရှုမြင်အောင်နေပြတော့အားတက်လာအားပြေလာအားရှိလာဘာလို့လဲဆိုတော့အားကိုးလိုက်လို့အဲ့ဒီကနေ့သင်ဘဝမှာအားပြတ်စရာအားယုံစရာအားနင်းစရာအား in chi ne zia ri shi do nya le tin takhi shu wo a ko yin a tat la me a shi la me a pye la me kaung ni a pe chin le takhi shu ne twa la de tu ma a pye de kaung chi pyan phit le chu phone da long naw 3 na chain recharge pyan lou wa da ma twa a pyan pye da le win yin yan le di taw be naw wa do na thong ne ka phya ne twa la de ka suk taung chan sa pha naw wa do ne yet di de ka a pyan pye la အချားစကားတွေကလူကိုအာယုတ်စေကိုယ့်ရဲ့လက်ရှိဖြစ်ရတဲ့တွေကလည်းလူကိုအာယုတ်စေအုတ်ဒီမုံဆိုးမှသူ့ဖြစ်ရကအာယုတ်စေတာကဘောခလင်းတည်သွားပြီလေတပည့်ခီရှုနဲ့တွေ့တဲ့ခါသူအာပြန်တက်လာတောင်ဒီကနေ့ဘဝမှာအာယုတ်စေတဲ့အရာတွေဘယ်လိုရှိပါစေတခီရှုနဲ့သာသွားလာတခီရှုတွေ့အောင်နေတခီရှုနဲ့အတူတကောရှောက်လာအာတက်လာအာပြေလာနံပါတ်နဲ့ဒုတိယချက်က တကယ်ရှုကြွမဲ့လမ်းကိုသူမသိဘူးဒီမုံဆိုးမှာဒါပေမဲ့တကယ်ရှုနဲ့သူသွားတိုးလာနားလည်အောင်ပြောရင်တော့သူ့ဘဝမှာအခြားအရာတွေနဲ့လွဲတယ်ဒါပေမဲ့ယေရှုနဲ့တိုးအောင်နေပြလိုက်တယ်တကယ်ဒီဘဝမှာကျွန်တော်လွဲခဲ့တဲ့အရာတွေရှိလိမ့်မယ်စီးပွားရေးကိစ္စအမျက်ရမယ့်ဥစ္စာမမျက်ပဲလွဲသွားတယ်ရှုံးသွားတာမိသားစုမှာလွဲသွားတာတွေလွဲသွားတာတွေပညာရေးလူမှုရေးစီးပွားရေးကျန်းမာရေးအကုန်လွဲတ
ตอนนี้เนี่ยเต็มหมดมาล้วยนี่แหละกิษาดิชิกองชื่อมั้ยตะกี้ซอกกวัดติย่ามั้ยลูกเตยอ่ะเหมียวเนี่ยดาใบล้วยตัวเลยเอาละดีမျိုးนี้จริงๆตาเนี่ยตูเนี่ยเปียวมั้ยวามเหมียวมั้ยตามีเนี่ยเอาเนมั้ยสกามาคลีอ่ะตีตัวเลยล้วยตัวละดาใบไอ้ล้วยตัวเนี่ยเฉยมายีชุเนี่ยตัวตู้ล่ะไอ้บ่าวบ่าวมาบาลีบาลีบาลีล้วยแกล้วแกตะกี้ชุเนี่ยတော့မล้วยစီตะกี้ชุเนี่ยตู้มาอเส้นပြီมาဖြစ် นกกว่าตอนเนี่ยไม่รู้เลยสินะนกกว่าตอนเนี่ยล้วยท้วยบ้ามาลุกๆไม่เอาตอนนี้เนี่ยเส้นเต็มมาตะคาลีตะคีชุเนี่ยไม่ตู้เว้ยล้วยเกเรกิษาดิอาลุเยชุเนี่ยตู้อองกันเราหนีอ่ะตอนนี้မျိုးมีตะคีชุเนี่ยตู้ล่ะอาลุเปลี่ยนเส้นไปตัวแล้วมาตัวตะติยะเช็ดก็တော့ตะคีเยชุเนี่ยอเม่นอไตตรุอ่ะยัดพี่တော့วนคันไล่ได้คางูหนีได้ตูฤา ยุคติยะวอมหยอดอ่ะอ๋อน้าเลยอ๋อပြောရင်တော့ကျွန်တော်ကဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ရက်ပြီးဝန်ခံလိုက်ရင်ခြေခွဲခြင်းနဲ့ကနေဝမ်းမြောက်ခြင်းပြန်ရလာမှာဖြစ်တယ်တကယ်လीကျွန်တော်ကိုလောကကြီးကမူပြီးငိုအောင်ခြေခွဲပြီးရင်ခြေခွဲအောင်ဆိုတော့တွန်းပေးတာဆုံးရှုံးပြီးရင်ဆုံးရှုံးအောင်ဒါပေမဲ့သခင်ယေရှုအမိန့်နဲ့သင်ကသခင်ယေရှုပြောတဲ့အတိုင်းရက်လိုက်ရင်အဲ့ मुनी ने चीखे नहीं रे यार वाम्या उछे युद्ध बिहार
Tao di miao mi chi chi yok di ya wa miao chin ya bi ai ya le wa miao chin tao chao ba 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 ta khin shu a phin ya ta ka li shu a tin ne a lou ya yin wa miao wen tin ne a lou ya bi do wa ma miao nai ne tu le a myai ba ba a lou phin ma lu pa san a poun lai shin wa miao wen tin ne pa san shi la do le wa ma miao nai ne tu myai be a long sin pi wa miao wen lu tin ne a sin pi do le ma ngain tat be wa ma miao nai ne tu a myai be Diga the key shoe yard or do at the dama, one yachin yard. Down the knee, the mule me at the key shoe to gay yard, a caduboma, one yachin a do. And I got made a boagani, and I got the bian shinare. Some shone a tago, payane, gongi bian yard. Tommy near puppy blocked on pione. Did can you join the dama journal? They chicken yard a yard is some shone warre yard is shifted. Damn a pian be. We palo ya on the campia, ye secret doga, look be nine. Dow general your moodle. Down the carunga, the gift of your little group of piace, mute muma. And you are see gare, la pare, ah, mute the mutaria, see lone, yinyo de, ane, lani, loa a mine machine, tani rave. Mulia ni look on, and ludia di mu, chi juja. ตะเบ็ดนี่ก็คํามาไอ้မြို့มาไอ้မြို့ရဲ့เนี่ยปัดตับပြီးတော့ဗောเนาะမိရထားလမ်းဖောက်မယ်ဆိုပြီးတော့ไอ้မြို့ရဲ့မြို့သူမြို့သားတွေကိုသူတို့တာဝန်ရှိတဲ့ပုံကိုတွေကလာအကြောင်းကြားတဲ့အခါမှာဒီမြို့မိရထားလမ်းဖောက်မယ်ဟေ့ဆိုကြတဲ့ချုပ်အိမ်တွေကဖျက်ရတော့မယ်လीဒါတွေကိုတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေကလာအကြောင်းကြားတော့သူတို့စိတ်တကြောက်ကြောက်သွားပြီးသူတို့အိမ်တွေလည်းသူတို့မပြင်တော့ဘူးလမ်းတွေကိုလည
Nan solare, mute mule, loa, chocador. Nene chile jaw, mule ya, sickness ya mule in pillar. I don't know, meet a lamp on so two in the piamas or a piano to gomma piano guazo, chickle santari. Downs Gardon Georgian and load the loom of chill to a pithro low like. Piamogen and to a load room of chill and pithro loga. Tigini lua, load the loom of chill and pithro loga. I mean, Payagaro took Gadido on a yampian look beaten. Togadidi de Piapian. I would immune to Mulari allegedly, oh, look room of Piro, get Pedro Velum, was Utalaga. Mule ya chuck up or. I get Alan Bowman Simanga and Machibian. Machibu. Machide Gama, Mule chuck up away putting or. Mule ya chuck up be took down the Zalu Pedor. But only, I Zagali the cornyo. Jatalan Pau me, so we Tawan Shida do real lab yo, we the girl a popular le move. The way 80 Zagan to Kwan, you ji Sigani, them you, you choke out, these Gali is on a little bit. Honest drum, you only a male, I hung around in Piama, or Piama drum, Lodo was with any dang pizza catabrik. Learning the dang pizza catabrik. Zagali to Kwan, mute the mule, choke out was he. Digging each other, Nico Mama. Look at my daddy key. I know I am a mule, eat a mule, John Joe, whoop your yard. The gift ship. The man, your island, Paul, I was a pop you. A pop you, a choke of the one I put in water. Must be no one. I move your water. One young move your wall. But Isaac is on it. The inch of the only good one. Look at he is the dense galley, the town, the Kalimidazu, choke of water, he cheated. Bamu de Pilan, I eat a cool and Midazuma. เจ้กวยบีสึกวงกวยตัวอะไรชิดะเดบามอเรคักเคเลตคูเนี่ยบัวยีอ่ะตุ้ยฉอกตัวอะไรคาเลชิดะเดอะซาดามานะกะอลุโลไปตะกินีตุ้ยฉอกสีเดบัวริอเปลี่ยนสู้ปีอย่างตะคีชุโลไปไหนเดตะจองมุซูมะตุ้ยฉอกเดบัวอูสู้ปีอย่างเยชูเปลี่ยนโลไหนเดแล้วดีมิวตะคีชุคณะๆตัวนี้จะไม่เข้าไหนนามิวสอตะคีชุตั้วเกเร Kapinamuru, Galile, I know Kanaganadora. Kanamuru, Jerusalem, Muru, Adare, Kanaganadora. Nina Muzogere. The way, eh, Muma, eh, Mumi, Twitchow need out the Kishu Chu tea. Tugale the Kishu, Twitchens, a shiga tea. The Kishu's gun, not town gens, a shiga, the Kishu tea, down yon dora. Eri Mosuma Midazu, soupy dora. Dowdy Nima, look at your drinks, Harry, John, the Ama, Twitchow Nila.
Then the Dama to Chownila, Mizazu, a Bamu de Piatrane to Chownila, the Kishune to Oni, the Kishu Miauni, the Kishune Mia Saduello, Ama Supi Long to Pia Lubilime, Chana the Yokchensi and Piake Davi, Kaunchi Pivasi, God bless you all, Ning the Chen Shivasi, a general internet line Kakeja and Ning and Nokja Mutu Atube, and Nale Bibu Yadu Nita Yakanubari, Jishukwan, you let one break the Alungu Piashe, Kaunchi Pivasi, Tutpe, a general Muni to a go. Adria sit down below to me, Facebook, Messenger, phone option, and wish to go to me, Manigajo, Ateno ye, a Javan Eugene, Chendeno, Athenoma, Pilot, Jamuni, Chiso, Chimon Genet, and when you go with Jemma, Layam Chad, and one break up Yamasa, two pit the online ani go, between people, Sapin, ah, Longani, Muni to a wish to Jared, ah, Long, ah, Longo, Lassau, Ni, let Chu, Pupija, do to me, Panzi, Lassau, Game Mo, Sapin. Yashire Kaunji Mansa, Pusam Bido to me, ah, Lungo General, Nalona Regani, a two wedges with Denjau, Popjalu Ware, then no ah, Lungo General, take Chede, then no Boma, Piashin, Tan Obama, Kaunji Mingla, Tayobazi, Lule Sumongao, Down Bilu Ware, General Napanyani, Mima Sanoje, Don Nai Quema, Jerubian, Twisoma Chede, General Yeshu Crito, Mia Nita De, Lee on Miao Diago Jerusabi. Lila, Doma Chipari, Jishukwan, you didn't break the Alungo, Pia the Kentavi, Gaunji Bivasi. God bless you all. Sit down, Gaunji, can you Jabasu? Kamido, Daro, that shouldn't know with you know. Doma, Supiatan, Obama, Biwa, Song in a Gaunji, the Atuthi, the Guinea, Muni, Chayo de Muni Shemia, Grota, Mount Chemni, Nine, Tuthi, Tekare, Sero, Onchu, Winnie, Zani, the Mansa, Gro, Tuthi, Do Oma, Tuthi, Grota, Guang Su, to ye, Migi, Mansa, Mount Lano. Don't miss Sanda Luemasa. A 2-3 degree Munich of the Munich Alo Apawin, Grochonle degree Piashin and Jesus Rojan, Yeni Munich of the Nigo, September, Satin Yanigo, Tarapiapu, Soundu, Jesu Tenlu, Yeni Chow de Munimadi, Nepontiana City, Jawajin, Jamajin, Yang the Chen, Tupin, Winnie, a Gito Ali, Turbago, Ta Yu Nogato up here, Wing up, Popia, Nanjin, Tupin, Munich Alo, yet the Dama, Winnie, a Kain Kanjin. တို့ဘွားခြင်းမဆုပ်ယုတ်တဲ့ကောင်းကြီးတွေခံစားရခြင်းတို့ဒီတက်ရောက်စေတို့ဒီကနေ့မင်္ဂလာနှစ်ပတ်လေးကြောက်တော်သူများဘုံတော်ဝင်စားတော်သူတွေရဲ့ကြံရှိတဲ့မိသားစုများနှစ်သိမ့်မှုခံစားရသလိုအထူးသဖြင့်ဘုံတော်ဝင်စားတာနှစ်နှစ်ပြည့်တဲ့ကရတ္တကြီးဆက်ပြီးဆိုးကိုအောင်မြင်တရိယာတော်ဇနီးသားမိများရဲ့တတ်တာအထူးသဖြင့်ဖပါအမိသားစုဝင်အသီးသီးညီကောင်မောင်မသီးသီးပေါ်သူတို့၎င်းမြန်မာပြည်နဲ့ကမ
ကျေးဇူးတင်ထိုက်တော်သူအားလုံးပေါ်တို့မကုန်မခန့်နိုင်တဲ့ကောင်းကြီးတွေတက်ရောက်သလိုကျေးဇူးတယ်ဓမ္မပရိသတ်များမချမ်းမာတဲ့သူတွေချမ်းမာခြင်းခက်ခဲတဲ့သူတွေလွတ်မြောက်ခြင်းဒုက္ခရောဂါတောကပြဿနာတွေကင်းဝေးခြင်းဆက်ဆက်ရရပြီးဝါဆောင်နေတဲ့ကောင်းကြီးသည်ဒီကနေ့အွန်လိုင်းကနေကျေးဇူးတဲ့ Facebook ပရိသတ်များယူတျူကနေကြည့်တဲ့ဓမ္မပရိသတ်များမြန်မာပြည်နဲ့ကမ္ဘာကြီးပေါ်သို့ကာလဆင်းမြဲကောင်းကြီးဖြစ်ပါစေတယောက်ဒီရှိတည်နေပါစေတော့အာမင် God bless you all. Yeah.